Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed ken kuana, keparentigem tindalan na. Pag nga oras yu gagayem, da iti manen ti pagayam yu ti radio, Pastor Vic Ariola III. Sapay kumata babayan ti pambindisyon ni Apo Dios, danunan na kayo da ito'y a programa anasalunat. Adatatan ti 65 nga nasyon nga pagdingdinggan dagiti Ilocano. Nagyaman kami ta mabalinyumet nga ipadigo when iparanod dito yung programa kadagiti gagayemyo kakabagyenyo nga handapay nanggagan ti programa Timek Tinamnama. Mabuyayo iti live stream ti Facebook Live, kastamet ti YouTube, kastamet iti Timek Tinamnama Facebook tayo, kan Timek Tinamnama International. Nagyaman kami, tanda kay peladita, kat sapay kumatag tultuloy ti anapyo. Yan rin tayo, makipagadal, mahenting kay panagdengeg ti programa Timek Tinamnama. Manggagan na iti nga programa iti istasyon DGHT 77.7 FM, The Voice of the Pacific, Timek ti Pasipiko. Tumanon, idanon na ti sao ni Apo Dios. Sa dinuman, nga pag-orasan ti lubong ayan yu, siyudades, estado, barangay, kuno ili, purpuro, abutin ti programa Timek Tinamnama kadagita alog lugaryo. Ket ita agkararag tayo, o Diyos mi ang managayatunay, ingkang panagadal kadagita kakapateg asasaom dawaten mi Apo nga sika, may kadagiti puspuso mi tapno may kan kami tilawag ti kinapudno. Babaen kadagiti adadal nga ipaay ti Timek Tinamnama. Ipamindisyon ti langit. Nami kumaitan tingkam panagadal. Kararag mi kiti amin nga pampamilya manipud ti kalakayan, kabaketan, aging gana ti kaubingan. Pananam mi kadi ti nakaskas daw a bindisyon mo. Iti ito'y ngaldaw. Yaman kami unay o Apo. Isarag mo kadigiti puso ken panunot meeting kam panagadalitag sipod na tinawat mi ida. Napateng anagan na po may sus sa manupot mi. Amen. Is the dawn, light that never fades, no other hope is gone. He is the balm for every wound, for every sorrow, great or small. He is my strength, He is my song, He is my all. My
I sing. And when at last I kneel before Him, safe at home in heaven's halls, then as before and evermore, He will be my all. He is my Savior, sure and strong. He is the light that leads me on. He is my strength, He is my song. He is my all. Adalan tayo ti tinggal daw, ini suheto, kasano kadi na nagbasol ti tao. Ano dagiti mangibagbaga nga, ini awampay ti basol, akas ko na yung tinasantuan nga surat, dahil lubong tayo naparswa nga perfecto. Ngemi din simreken iti basol, nagbaliw, iti kasasaad na. Amuyo gagayem ng rugi ti basol, idi binaybayan ni Lucifer nga Satanas ita. Binaybayan na dagiti anghel na iti panagtulnog da kani Apo Dios. Idin nga naparwardan manipo di jay langit akas kunayan ti Apokalipsis kapitulo 12 versikulo 9. Implano ni Satanas nga sumurot ti tao ken kuana. Isungahan kayo nga agsidsidao tado dagiti tattao nga hanga na imbag ti pampanunot na. Ti mapampanunot do laeng dagiti ragragsak da ken dagiti anyaman nga makayayo laeng ti panagbiag da. Ngano duma ken maminsan pa'y sa andan nga iraman ni Apo Dios kadagiti panakipagpagnada ken oray dagiti desisyon da iti biag. Adaris guna gagayem ngayon tunhantayin nga iraman ni Apo Isus kadagiti planos tayo, oray dagiti ad-adang tayo, oray kadagiti panagbiag tayo, gundawayan dayta ni Satanas. Ni Satanas saan na amabalin nga basaen ti adda iti panunot tayo. Ngem inton aramiden tayo ket ipakita tayo ti tarigagay tayo, gundawayan nan. Iti pangsulisog ken mangiting dayta nga rikrik na. Nagturungan ken kuana tapno isun ti Apo tayo. Nga saanen nga ni Apo Dios. Amuyo adu ti pasurot ti kabusor kadagitoy a panawen. Agparangdaan na linteg ngem ti puso da dakes. Agis-isom da tirwar ngem giuneg ti puso da nakarupanget, nakamisuot. Daytoy at talaga, imakon ko na nga dakkel a panagbinnusor ni Kristo kani Satanas. No nangyagyon na di pagsasaw ti Ingles, the great controversy. Iso daytoy ti dakkel a panagbinnusor, adda gulagol, adda resiris, iso nga idiri tayo ti kinapudno tapno maabak. Dagiti babanag nga sulisog gayang ti kabusor kadagiti amin amamati ken kastamet ti asinuman nga dumdumngeg daytoy nga radio iti daytoy nga oras. Masapol mapantay kini Kristo. Antay ko mapalubusan ura niya nga kanito nga lumagto ni Satanas kadagiti panagbiag tayo. Kumpet tayo, kasi tatalgayad. Kas nga tayo abal-abal, ijay sargwelas. Uray kasanogong gunem no nakariing, dahil nga abal-abal, ingkapet na, nagijay, nga pagkapet na iti bulong, kasta ko makakapsat. Uray umay, dagiti agus, dagiti angin anapigsa. Agtakder tayo katag matalek tayo, nga saan tayo nga matnag. Adumot na giti tattao-tatta nga, itanggayada mo ti biyagda nga, matnag, agin tuturog da, matnag da,
maturog da, matnag da, iti pamati. Yang pangasyo gagayem. No agpili kayo, no anya ti surutin nyo. Surutin tayo ni Apo Isos sa gagasot a porsyento. Tainton oray dayjay kakakapuyan, kakakapsutan, a kristyano, agparintumang katagkararag, pumanaw, dagiti minil-milyon a demonyo. Amen. Amen. Iso nga gagayem, agkararag tayo. Tapno, agridam, yen, agbiag tayo nga si sa talged. Tati kabusor adda, nga kas ngumur-ngar-ngar nga leon, nga may nasabruten, adipinin, ken ibalod na tayo manipod ka dagiti basol. O sa rin pa'y tigabusor, dagiti naglabas tayo. Padakkelin na tapno santay nga masideg kani Apo Isos. Dati pangruna gamin nga tarigagay, bueno plano, tikabusor, ipakita na nga ni Apo Isos, hana tayo ngay ayaten. Tada tayo kat managbasol tayo, katagsipot na managbasol tayo, awanen ti gundaway mo. Nga bumangon pa'y kinagturong kini Kristo. Hangapod no dayta. Tani Apo Isos adang agururay, si ayat, nga umarakop ken mangpasungad ken ka. Tapno ikan na katibaro nga biyag, ikan na ka tinanay nga regta ken pigsa nga agtakder. Kadagiti gayang, tikabusor, ken kadagiti na duma-duma asubok. Iti biyag, iti naldawaldaw. Nangabak ni Apo Dios, amen. Isun tagtalinaed ken ka. Ket babaen ti kadda ng tapusom. No mampay adda tatta ti makonkon nga dakkal apan nagbinnosor iti naimbag ken dakes. We are in the winning side. Datayo iti lugar wenno iti ayan ni Apo Isus nga mangabak kadagiti amin na sulisog nga umay kadagiti panagbiag tayo. Alaga gayem, agpadpada day nga awis. Awis asumorot ti kabusor, wenno awis nga agtalinaed ken mapanen ken ni Apo Isos. Iti day tingal daw adu digiti bambanag akarit nga sangwem gayem. Ngem into ni kararag mo nga kun am Apo sumrek ka ti pusom. Agtalinaed ka kadi ti panagbiag ko. Takait ko mapagbiyagan iti biag mo. Ket kayat ko Apo nasangwen day tingal daw nga ni Apo Isus laeng isu iti kadwak ken mangiturong ken mangimaton iti dalan ko ti day tingal daw hamon to ipalubos ka ni Apo nga matnagak wenno masulisugak tati matakit kumikita laeng ken kaagkarkararag ko na tulungan na ka po isalakan nak pagbiagak ti biag mo katagbalik yan. Anya tinaramid ti uleg ijay minuyungan ti Eden ngayan da Adan ken ni Eva ili tinasantuan nga surat nagimbag launay gagayem. So agbasa kayo tinasantuan nga surat. Ket kayat ko nga basahin iti Genesis Kapitulo 3, versikulo 1 ken 4. Kastoy idi tinaramid dayjay uleg. Ijay minuyungan ti Eden. Kunana iti teksto tayo. Itan ti uleg isu idi nga kakasikapan kadagiti amin nga animal iti daga. Ngay naramid ni Apo Dios. Ket isu kinunana ti babae ni Eva daytoy. Pudno aya a kinuna ti Dios. Saan kay amangan iti amin akayo ti minuyungan? Ket ni Eva kinunana ti uleg. Kadagiti bunga, kadagiti kayo ti minuyungan, may palubos amangan kami. Ngem ti bunga ti kayo nga datiteng na ti minuyungan kinuna ti Dios. Di kay to kanen, di kay to sagiden. Tainyaman abanag ken kanito nga sagiden nyo matay kay to.
Ket ti uleg kino na ti babae, saan nga pudno? Amatay ka ito. Amuyo gagayem. Ti uleg iso ti medium pangalan ni Satanas ti imatang ni Eva, ijay hardin ti Eden idi. Binaliktad da ito'y nga uleg, nga iso ni Satanas, ti kinapudno, ti sango ni Eva. Amunang makapanganda, kadagiti kay kayo, iti manuyungan, ngem imparangaran na akasla dagitoy imparit ni Apo Dios. Nakita yo ti sirib na, ha? Ngem idi impudno ni Eva, abunga laeng ti kayo, ti tenga, iti minuyungan, tinayparit akanen, ken sagiden da, di laket matay da. Sinupyat ni Satanas ni Diyos, gagayen. Ket nagulbod, akin na saan kay to, amatay, apudno. Ni, kunanahang kay to matay, apudno. Apay adadajay, saan nga pudno? Adadajay matay ka nga pudno. Ngem, ti bagbaga na datoy, matay dajay na espirituan akasasaad da. Nga insad niya po Diyos kadakwada. Alay turi tayo gagayem. Asino garot tatan ti pinati da Adan kini Eva. Ti Diyos wala ti ulag. Alam mo tayo jay nangirugyan tayo nga kapitulo 3 ti Genesis versikulo 6. Ket kastoy ti kunana. Ket idi ti babae nakita na ati kayo nasayat akanen, ken makayayo abuyaen, ken kayo ang makagargari ang magsirib, pimuros iti bunga ket nangan. Kastamit inikkan na ni asawa na ket iso nakipanganmet. Nakipanganmet ni Adan. Amuyo gagayam apaman nga kinitabda. Nangandan daydi nga may parit abunga. Nakita dan ti bagida nga lamo-lamo. Tadajay naka-original nga nakaparsuan ni Apo Diyos akasasada na ikat. Katadjay na espirituan akasasad ken kababalinda nga agtaleklan ken ni Apo Dios nagsalungasing da nagsipod ta ad-adda nga dinengeg da titimag ni di uleg uno titimag ni Apo Dios agalwad kayo ta mga lakit din nga sa amuten nga timag ni asawa yo timangeg yo no diget timag ti sabalin nga uleg uno sabalin nga timag timanggan tayo nga saanen nga titimag ni Apo Dios. Timag ti agpabaknang, timag ti agsalungasing, timag iti agtakaw, timag iti masulisog, timag ado nga klase nga timag pangasiyo karagalwad kayo. Ang mga lakit di nga sabali nga timag uray kadagito kanito ti makisasaw kada kayo. Tapno may siyasi kayo kat saan yun nga pag naanti kinapudno nga isuro tinasantuan nga. So, agalwad tayo gagayen. Kaya titimek laing kumati Espiritu Santo, the sweet Spirit of God, tinasamit nga Espiritu, iti Dios, ti adda kuma nga umay nga agdiso kadagiti panunod ken puso tayo. Tapno ti panagbiag tayo kat biyagan ni Apo Jesus. Oray dagiti pampanunot tayo, oray pa iti panagsao tayo, oray pa iti panagem iti bagi, oray pa dagiti panakakita dagiti karuba tayo, no pamilya tayo nga datayo, ket adda ni Apo Jesus kada tayo. Dayjay laeng tignay ken langa tayo, mayaninaw ti kinaimbag ni Apo Jesus ti rupa tayo. Anyan nga nagimbag gagayem. Naikat dayta akasasaad. Idin nga nangan dadan ken Eva dayjay bunga nga may parit. Takuna nagagayem. Ijay Roma 5:12. Gapuna no kasano ti seserek ti basol ditoy lubong gapo ti maymay sa tao. Ket ti papatay gapo iti basol. Ket iti kasta ti papatay imay kadagiti so amin nga tattao agsipod ta isuda nagbasol da amin. Ana imbaga nga kagudwalaeng
Amin! Kunana to. Nagbasol tayo kagayem. Amuyo, ti prinsipyo ni Apo Dios, iti panakaisalakan. No agtulnog tayo, may salakan tayo. No agsalungasing tayo, matay tayo. Yaman yan nga nagimbag, tanda ni Apo Isos, nga isutirang tahi. Isutiremedyo iti basol lakas kunain di Roma 5 versikulo 8 yan tangay tada tayo managbasol tayo pailaeng ni Apo Isos inala na ti lugar tayo amatay gapo kadag iti basbasol tayo amen nagimbag kitid na ita nga Dios inala na ti lugar mo nga sika kumati-matay ngam ni Apo tayo a Dios inala na ni Apo Jesus inala na dahi nga lugar tap dumadaan tayo iti biyag anya kadi ti makon ko na abasol dahito palang ti kaimbagan nga definisyon uno panakay tarus iti kahit nasa uwen iti basol kahit kumot lang usaren gagayem iti umuna nga 1:3-4 anya ti makon ko na abasol Kasti ti kunana iso amin a makaramid ti basol aramidan na met iti may salungasing iti linteg. Dalinteg dito ay. Anyi bagbaga nga awanan ti linteg. Unim baga ni pastoryo nga awanan ti linteg. Ibaga na ti adda gagaya. Ada pala linteg. Ta ibilawlawag ko ti kahit na kakay papanaan. Iso amin na makaramid ti basol, aramidin na metla nga may salungasing tilinteg. Ta ti basol iso ti panang salungasing itilinteg. Tumulong gagayem, tilinteg ti Dios. Ti panangamuta yun anya ti basol. Ti madigamin gagayem, kasabatay nga kasaba, pukaw tayo nga pukaw, nga kuna tayo, awanan tilinteg. Apang ibagbagatay nga awan tilinteg. At kami idul-dulin tayo di jay. Hantay kahit nga parwarin nga dapel a Sabado. Ta sinuktan tayo maten ti panagilin tayo ti Sabado. Nga inyakar ti tao hanga ni Apo Dios. Inyakar ti Iglesia Romana Katoliko. Iti panagnilin ti Domingo kat aming nga protestante sinmurot da. Hamutin nga ni Apo Dios ti sinurot da. Di Matthew 5:17-18 kunana sa jay. Hangko nga imay tapno pokawag tilinteg imayak tapno tungpalek taginayunek sa tay kasabatatang awanan tilinteg awanan ti Sabado agalwad kayo kakabsata sa bali nalabit nga timag timang mga gantay nga haan nga timag ni Apo Dios ngem nagbatay tayo ti Biblia nga iso ti pamuon ti kinapudno tilinteg gagayem napaadda tapno iturong na tayo kay ni Apo Isos. Hanga napaadda tilinteg tapno isalakan na ka. Tatilinteg hana ka may salakan. Ulitek. Tilinteg hana ka may salakan. Anya garod ngay Pastor Ariola ti panggap tilinteg. Tilinteg naramat tapno mangibagaken ka nga nagbasol ka. Mayarik ti may nga sarming kunana adamukat mo ano di ka pa nagdaramos narugit mapangka. Ije banyo tapno mga lakay ti labakara tapno punasen ti rupam tapno nagwapo kamat makita ni bakit mo kan dagiti karubam so dayjay sarming ibaga na mapangka agdigos ka makayayon ti angot mo ket na makita nga dayjay rupam ije sarming ket narugit dalusam kasta kakabsat ti obra itilinteg ipakita na nga datayo, managbasol tayo, ket tilinteg, hana kahit nga sa uwen, nga igusugos mo, dayjay nga sarming tirupamhan, ibagbaga na, mapangka, tatlo madalusan ka, tilinteg, ibagbaga na, mapangka kini Apo Isos, ta isot mangisalakan ken ka, babaen ti parabor na, tilinteg, at dapay laeng, hanga napukaw, ikas kasaba di kiti daduma, at tilinteg, tatlo iturong na tayo kini Apo Isos, gapo ti linteg ibaga na nga nagbasol tayo masapol tayo ti mabalbaliwan ket ni Apo Isus laeng ti mabalin amakay salakan ken ka oray ti daytoy kanito mabalin na ka nga isalakan no pagpanawan mo dayta nga basol ket agtalinaed ka ken kuana
Kit ikarim ken kuana nga samunton nga sagiden ken agsubli iti daan a panagbiag mo. No isukom ti biag mo ken kuana ket paluboso mo nga isu ti mang tagikwa ken isun ti mga kon ken magiturong ti panagbiag. Oray ti daytoy nga alda pakawanen naka awatan naka isalakan na daytoy naglabas adakes a konsensyam. Isalakan naka manipod ka dagiti naglablabas akababalin kinaman nagbaso mo. Oray sikati kakakaruan ang managbaso dito lugar yo. Pakawanan na ka ni Apo Isus dito yung aldaw. Awaten na ka, arakupon na ka. Kaputilintag ibagana. Ingka kini Apo Isus ta isot mangisalakan ken ka. Handa ka may salakan tilintag. Nga mga napukaw tilintag. Nga magturog ka kini Apo Isus. Babayan ti parabro. Isalakan na ka, iti dayting aldaw. Ulitek, isalakan na ka, iti dayting aldaw. Ket inton awaten mo ni Apo Isus, ket mapangka ken kuana, ket kunam, Apo, adtoy isuko kung tibiyag ko. Uray, di kiti naglabas, pampanunot mo adakes. Konsensyam nga nga maagasan ka po tadaan, aramid mo nga basol, nung mapangka ken ni Apo Isus, ikan na ka tinadalos a konsensya ken panagbiag, uray tayo tingal daw, tajilintag ko na, mapangka ken ni Apo Isus. Isalakan na ka ti parabor na. Katita nga panangisalakan, ideklarar na ka akas saan ka nga nagbasol. Nagimbag ti parabor ni Apo Isus. Amazing grace. Nakaskas daw a parabor ni Apo Isus gagayem. Nga Isu, akapadasan tayo. Apaman nga awaten tayo ni Apo Isus. Iti daytoy daw. So nga iso amin na makaramid ti basol. Aramiden na ti may salungasing tilinteg. Tati basol iso ti panagsalungasing itilinteg. Ngem hanakit nga sa uwen nga napukawan tilinteg. Tati linteg tumulong nga mangiturong kada tayo kini Apo Isus. Nga maamuan tayo no anya ti basol. Ket na makita tayo nga da basol at dati remedyo ni Apo Isus. Si ayat nga mangpakawan ken mangawat ken ka. Gagayem ko panagsukir ti linteg isu dayta ti basol. Ha? Anay rugi iji minuyungan ti Eden. Kinapudno dayta prinsipyo ni Kristo uray pati dayti aldaw tayo. Ngano man pay adda iti gulagol gubat ti dakes ken tinasaya. Babaen ti ebanghelyo dungig tayo. Babaen ti kaskasaba oray daytoy timek tinamnama amang ngaganen ti 50 alas nasyones. Pagdengdenggan digiti gagayem tayo. Nga Ilocano. Masapul ko mga agtultuloy dayta. Kapanagtalek tayo, kapanagtulnog ken ni Apo Dios. Tani Satanas kayat na ken ragsakin na ti panagsukir tayo. Antay palubos, gagayem. Adda tayo, itinakkel agubat. Napilyen tayo ti riro. O napilyen tayo ti kinapudno. Agyaman tayo launay. Tentong pilyen tayo ni Apo Isus nga iso ti rangtay, nga agturong ti panakaisalakan. Natalged tayo ito. Natalged tayo ito. Tilaing mabalintay nga ramiden. San tayo nga patangkanen, nagitirekrik na tayo nga kas nga nasanto tayo kat san tayo nga nagbasol. Ado dagiti tattao tatan nga ora inaramid na di basol da, ipatangken dalat nga hindi na handay naramid. Agpakumbaba tayo. Amo yung mabasa ni Apo Isus itunggal puso gagayem. Mabasa na ti tunggal panunot. Awan ti may limeng tayo ti babae ti langit. Ni Apo tayo nga Isus, amu na tayo. Tamabilang na pa no kasano ti kaado ti buok tayo amuyo dayta. Amu na pa iti kiti kasapulan tayo. Ori ti dayto nga daw amu na ti pampanunutem. Amu na nga kayat mga isukom ti pusom ken kuana ti dayto nga daw. Amu na nga tarigagayam nga tinabayagin na panawen pinampanunot mo ti mapan ken ni Apo Isus. Mapang ka itagayem.
pinampanunot mo nga paglikodan mo dayta nga basol, arakupo mo ti ayat ni Apo Isus, ken tiki naman ang asi ken parabor na. Mapangka itagayem. Hamupatan ka ng ti pusom. San mon nga idulin pa'y wano kaluban. No mampay hamo may bagada ita, kini asawam, wano giti anak mo, wano karubam, gigagayem mo, ibagam kini Apo Isus. Ket si ayat nga mangtedto ken kati konsensya anadalus. May sa konsensya nga may pukos laeng kini Apo Isus. May turong. Ket nalagan to the jerik nam. Iti panakipagpagnam ken kuana iti naldawaldaw. Tinaminsan na panawen. Iti ari ti Inglaterra napan ti kadakkelan nga pagbaludan ijay London. Ket sadyay napan na kinasasao Bigiti adu nga balod. Ket ko nati ari napan ti maysa nga selya, maysa nga kwarto, ket pinggana nga agsa nga gasot sa. Taing kari na gamin nga daytang aldaw, ti laeng aktibidades daytoy nga ari, mapan na kasarita, iti puso ken puso, kanagiti nga naibalod. Ket di rinugyan nan, iti panagsalsalodsod no apay nga naibalod digitoy nga lalaki ken babae iti silid dati pagbaludan daduma 20 nga tawen 30 nga tawen daduma 5 nga tawen daduma makalawas laeng amo iti kunada amin di saludsoden ti ari apay nga da ka ditoy o naipabasol kanyak ti saan ko basol. O, may sak nga natakneng a tao. Magmagnaak itinadyusan apan nagna. Hangkoy naramid dayta nga basol. Dada sadyay. O, hanak nga nagtakaw. O, hanak nga nang papatay. O, hangko nga rinanggasan. Ken pinapatay no dinangranan dagiti tattao. Ni, amin mutten nga da sa jay bagada nga awang basol da. Dinasanto da garod. Ngem ti ari ko na ala dandanin magudwa daytoy ibibisitak. Awan pulos ti mangawat nga nagbasol da. Takayat da nga ipakita ti ari nga gaputa awan ti basol da. Iti daytamot lang aldaw parwaren ti ari digitoy nga na agpanggep no apagarup nga naibalod nga isu ket awan ti basbasol da. Amin moten. Kunana nay nagsayaten aw magayon ti basbasol apa adda kay ditoy. Aging gana nga nadanon nan da may kasangagasut nga balod. Ti ari sinalodsod na gayem apay adda ka ditoy. O apo ari agbabawiak. Managbasolak a tao. Inaramid ko dayta. Apan ang papatay dayta nga tao. Ngem ikarik. Nga mapanak agpakawan iti pamilya na. Ikarik nga hangkunton nga arimiden. Nga dangranan pa'y tipadak nga tao. Agladingit aklaunay tinaldaw-aldaw. Gapot inaramid to nga basol. Ket masapol ko ti pakawan ni Apo Isus. Masapol ko. Ikarik ti dayto yung aldaw. Bigbigat ti basol ko. Ket no dayta ti paglintagan nga ikarok. Ti panagyan ko ti dayto nga pagbaludan ikarok. Nga magbabawiak. Agyaman ni Apo Isus na amwak. Iti dayto yung pagbaludan. Ket kayat ko apagbiyagan ta tarigagayak met ti biyag anabalbaliwan. Pakawanan na kuma ni Apo Dios o Apo Ari. Iti dayta nga kanito ko na ti Ari, iti dayto yung aldaw, sumurot ka kanyak. Magana ka nagidig, agbanbantay, agwari, alayin nyo dayto nga tao. At isa nga gasot at tao, kinasasal. Ibagada ka awang basol na handay naramid.
Ngem da ito nga tao, binigbig na ti basol na. Si ayat nga agbabawi. Si ayat nga agbalbaliw. Pakawanak! Kat irwar kumot laing ti da ito nga aldaw. Saan tayon gagayem? Nilambang pa iti kiti basbasol tayo kinapo Diyos. Si bubulos kan si bubuslon, si papakumbang mapantayo. Agur-uray nga mang pakawan ken ka. Mangirugi, iti panagbiag mo nga isun ti kaduam. Takno agbaligi ka. Manipod ti daytoy nga aldaw. Iti basol, ken ti parabor nga ited na ken ka. May iso ko mong ti biag mo ken kuha na ita. Oo, Diyos may amanagayat unay. Napagsasaritaan may apo no kasanungan ng rugi ti basol. Ayan mi alubong adda lang ti basol, awang kami pela di langit o apo. Adadak kalagulagol iti dakes ken na imbag. Tulungan na kami apo tapnos pilyan mi ti panid ni Apo Isus. Iti lugar ni Apo Isus hanga ti lugar ti kabusor. Ijay lugar ti kabusor nga agturong iti panakaisalakan. Babayin ti parabol na karigiti panagbiag mi. No dada dito itattadi kiti kakabsat. Nadapela di kiti basol nga mga adipen kada kayo no may limlimeng a basol. Di la isuko ti biag yu kat kunay nyo Pastor Ariola. Iti la ito yung aldaw kahit kung ipabaro iti biag ko. Kahit kung apakawanan nak. Namarik na yung managbasol kayo kat kayat yu ti mabalbaliwan itayag yu man ti imayo. Yun ito yung kanito. Bindisyonan na kayo ni Apo Diyos ka kabsat. Bindisyonan na ka. Kabsat. Wen anak. Bindisyonan na ka ni Apo Diyos. O Apo dada dito, idigiti lalaki kan babae ng anak mo. At parigagayan dati mabalbaliwan kat manipod ti dayto yung aldaw ikam idati konsensya anadalos. Naagasan na konsensya. Sa pinalubusan dan ni Apo Isus ng may karigiti panagbiag da. Binigbig dati basol da kat kayat dan nga ikonpesar, ipakawan ken ka. Kitagyaman kami, tababayan ti panangitayag ti imada, si ayat dan ti madan ti baro a panagbiag. Mawayawayaan iti basol, agbiyagan ti naldawaldaw, iti parabor, arabuslon, may ipahay ni Apo Diyos, kada kami agsipod na tinawat may da ako tinapataganagan na po may Jesus. Amen. Gapuna jay langit, gapuna